أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgan darsimiz bo'lsa الشيخ المحقق أبو جعفر الطحاوي رحمه الله yazgan عقيدة الطحاوية nomliq bu kitobning shayxning qavli خلق الخلق بعلمه degan yerga keldik. Biz oldingi darsimizda mush ilmul aqida haqida muqaddimalarni so'zlab o'tgan edik va ahli sunnat va jamoat firqasining ichidagi ash'ariylar va maturidiylar o'rtasidagi bu sifatulloh, Alloh taoloning sifatlari haqidagi taqsimotlarniki o'xshamasliklari bilan birga so'zlab o'tgan edik. Degandek, bu taqsimotlar bir biriga o'xshamasinmi, lekin bir ahli sunnat va jamoat aqidasidagi kishiga ikki xil taqsimotni bilish muhim, chunki bu ahli sunnat va jamoat aqidasining xuddi bir tangining ikki yuziga o'xshaydi. Ikkilisi bir narsani ko'rsatadi, lekin bir tangining ikki yuziga o'xshaydi, bir pulning ikki yuziga o'xshaydigan intayin muhim bo'lgan bir taqsimotlar. Uni ashariy bo'lgan odamni bilish kerak, maturidiy bo'lgan odamni bilish kerak, chunki ikkilisi oqibatda ahli sunnat degan bir aqidani nima qiladi, cho'ldab turdi. Xo'sh, endi biz ilgirki taqsimotlar bo'yicha sifatul maani, Alloh taoloniki sifatul tanzih va sifatul maaniyalarni ashariya taqsimoti bo'yicha va maturidiylar taqsimoti bo'yicha sifat subutiyya va sifat salbiyya, ya'ni sifat tanzihiyya degan shu ikki xil yo'l bo'yicha mangan edik, chunki Alloh subhanahu va taolo va taqaddasning sifatlari bir qancha jihatlardan, e'tiborlardan bir qancha taqsimotlarga ayriladi, bir qancha jihatlardan bir qancha taqsimotlarga ayriladi. Masalan, Alloh taoloning sifatlariniki bi subuti va salb, ya'ni Alloh subuti va nafiy. Masalan, subut, ya'ni bo'lishliq jihatdan va bo'lishsizlik jihatdan sifat subutiyya, sifat salbiya deb ikkiga ayriladi. Masalan, hayyun fahuva hayyun desak, bu sifat subutiyya, Alloh taologa hayot degan bir sifatni isbotladik. La yamut desakchu, sifat salbiya, ya'ni sifat, ya'ni sifat nafiy hada, ya'ni Alloh taolodan o'lam degan bir sifatni nafiy qildik, inkor qildik. Ya'ni demak, bunidan nima foyda kelib chiqadi desa, Qur'oni Karimning ravishi shuki, davomli nima? La ilaha illalloh, nafiy va isbot, nafiy va isbot. Fahuva hayyun la yamut, qadimun bila ibtida. Innalloha ala kulli şeyin qadir, la yu'jizuhu şey. Ya'ni shu shaklda davomliq yo bir nafiy, bir isbot keladi, yo bir isbot, bir nafiy keladi. Buni nimani foyda olamiz desak, sifatul kamal. Ha, ya'ni bir nafiy, bir isbotdan kelib chiqadigan foyda nima? Sifatul kamal. Alloh taologa komil sifatni istifoda qilamiz, komil sifatni foydalanamiz. Endi bir nafiy, bir isbot bilan, yani bir bo'lishliq, bir bo'lishsiz jumla bilan biz kamolatni foyda, kamolat degan bir foydani ifodalaydi bu. Endi buni bilgandan keyin biz Alloh taoloning sifatlarini hammaning komil ekanligini bildik. Alloh taoloniki sifatlarini hammaning komil, ya'ni komil deydiganimiz, ya'ni noqis emas, nuqson yo'q, nuqsonsiz, komil, mukammal sifatlar. Endi Alloh taoloning bu komil sifatlari, sifatul kamol cho'ng jihatdan ikkiga bo'linadi. Biri sifatu al jamal, ya'ni biri sifatul jalal. Sifatul jamal, sifatul jalal. Sifatul jamal degan Alloh taoloning shu 99 ism sifatlari bizga bildirgan ismlar ichidagi rahmat tarafiga, ya'ni rahmat, shafaqat, mag'firat tarafiga dalolat qilgan ismning hammasi nimaga kiradi? Sifatul jamal turiga kiradi. Sifatul jalal Alloh taoloning qahr g'azabi, azamati, o'zining xalqini idora qilib boshqurishi turiga kiradigan sifatlar hammasi sifatul jalal turiga kiradi. Masalan, ida man Ar-Rahman, Ar-Rahim desam, bu qaysi sifatul jamal. Ya'ni Al-Qahhar, Al-Jabbar desamchu sifatul jalal. Hammasi bir bo'lib, yana nimani ifodalaydi? Sifatul kamal. Demak, hammasi yig'ilib, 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 yig'ilib bizga sifatut tanzih, sifat subutiyya, sifat maani, sifat ma'naviyya, sifat zot, sifat fi'lning hammaning nishoni nima ekan yig'ilib sifatul kamal. Hammasi sifatul kamal degan bir cho'ng doiraniki ichiga kiradi. Xo'sh. Endi Ash'arilarning taqsimi bo'yicha biz sifat ma'ani degan sifatlarni 7 ga bo'lgan edik. 7 ga. Ya'ni Alloh taoloning Alloh taologa lahu sifatun azaliyatun, avvaluha al-hayat. Birinchisi hayot sifati, ikkinchisi ilm sifati, uchinchisi iroda sifati, to'rtinchisi qudrat sifati, beshinchisi sami' sifati, oltinchisi basar sifati, yettinchisi kalom sifati deb Ash'ariylar bo'yicha ma yetti sifatni sifatul maani deb nima qilgan sifatlagan. Endi Maturidiylarning taqsimi bo'yicha buni 8 degan edik. Lekin bu yettisi bor. Buni sifatul maani deb atamaymiz, deb atag'animiz sifat zat. Sifat zat ya'ni Alloh taoloning sifatlari sifat zotiyya, sifat fi'liya deb ikkiga bo'linadi degan edik. Sifat zat ya'ni o'xshash hayot, ilm, iroda, qudra, sami', kalom, basar. Sifat fi'l degani ya'ni at-takvin degani edik. At-takvin ichiga at-taxliq, at-tarziq, al-ihyo, al-imata, ya'ni Alloh taoloning 99 ismi sifatining ichidagi hamma sifatlarniki qarmu qarshisini so'zlasak, nuqson kelib chiqadigan sifatlar sifat zot qatoriga kiradigan bo'lgan. Qarmu qarshi sifatini desak, ya'ni nuqson kelib chiqmaydigan sifatlar sifat fi'l tarafiga kiradigan bo'lgan. Masalan, alim desak, alim desak, alimning qarmu qarshisini bo'ladi, cahil bo'ladi. Demak, bu alim sifati zot qatoriga kiradi ekan. Al muhyi desam, buni qarmu qarshisi nima? Al mumit. Demak, bu sifat fi'l qatoriga kiradi ekan deb buni ayriladigan bo'lgan. Demak, Maturidi mazhabiga ko'ra sifatlarning chek chegarasi yo'q degan gap. Maturidi mazhabiga ko'ra sifatlarning chek chegarasi yo'q degan gap. Xo'sh, endi buni bilib bo'lgandan keyin mushu sifatlarniki biri hayot dedik, hayot sifati. Har bir sifatni Maturidi mazhabi bo'yicha, Qur'onning ravishi bo'yicha davomli hayyun la yamut. O'ylab boqilib ishadi, har bir oldingi darslarimizda qaradigan bo'lsak, har bir sifatni sifat subutiyya, sifat salbiyya bilan birlikda turadi. Sifat kamol foydalanish uchun. Endi bu yerda bizga bugungi darsimizda Alloh taoloning ilm sifatini so'zlaydi. Undan keyin Alloh taoloniki qado va taqdir degan Alloh taoloniki har maxluqotlarniki qazo va qadar bilan bo'lganligini, Alloh taoloning xohishi irodasi bilan bo'lganligini buni so'zlaydi. Endi Alloh taoloning ilm sifati degan bu ilm sifatun yataallaqu bil vajibat val mumkinat val mustahilat. Alloh taoloning ilm sifati. Hayot sifatini dastlab o'tgan darsimizda so'zlab o'tdik. Hayot sifati sifa musahhiha. Nima? Ya'ni hayot degan sifat qanday sifat desa, boshqa bir sifatlarga aloqador bo'lmaydi, lekin hamma sifatlar bilan hayot sifatining boshqa sifatlar bilan ilm, qudrat, iroda, sami', basar, kalom degan sifatlar bilan sifatlanish uchun hayot degan sifati bo'lganda uni sifatlanadi. Hayot degan sifat bo'lsa, ammo boshqa sifatlar bilan sifatlanish to'g'ri bo'ladi. Shu sifa musahhiha deb ataladi. Hayot. Endi ilm sifati desa, ilm sifati bo'lsa, sifatun yataallaqu bil vajibat val mumkinat val mustahilat. Alloh taoloning ilm sifati jimi vajibatlarga aloqador bo'ladi, mumkinatlarga aloqador bo'ladi va mustahilatlarga aloqador bo'ladi. Nimishqa? Chunki ba'zi sifatlar hammasi anaqa emas. Alloh taoloning qudrat sifati la yataallaqu bil vajibat val mustahilat, bal yataallaqu nima lil mumkinat. Alloh taoloning qudrat sifati, iroda sifati, takvin sifat hammasi mumkinatga aloqador. Ya'ni mustahilatlar vajibatga aralashmaydi. Endi Alloh taoloning ilm sifati desa, vajibat, mumkinat, mustahilatlar hammaga bog'lanadi. Bu nima degan gap desa, ya'ni Alloh taolo o'zini biladi. Vojibal vujud bo'lgan Alloh taolo o'zining zotini biladi, sifatlarini biladi. Alloh taolo o'zidan boshqa bir iloh bo'lishining mumkin emas ekanligini biladi. Jami mustahilatlarni biladi. Alloh taoloning sifatlariniki bandaning sifatlariga o'xshamaydiganligini biladi. O'xshab qolishining mumkin emas ekanligini biladi. Bu jahonda ikki iloh bo'lishining mumkin emas ekanligini biladi. Hammani biladi. Alloh taoloning ilmi hammasiga nima aloqador bog'lanadi va mumkinatlarni biladi. Siz bizniki qachon tug'ilganligimizni, qachon bo'lganligimizni, bo'lsa qanday bo'lgan, bo'lmasa qanday bo'lganligimizni hammani biladi Alloh taolo. Alloh taolo hatto bir butun zimindagi hamma şeylarni, butun olam koinotdagi hamma şeylarni biladi. Hattoki qop-qorong'i kechada qora toshning ostida mangayotgan qora chumilinniki erkakchiligini biladi Alloh taolo. Ham uni ovozini anglab turdi Alloh taolo. Şeylerini ko'rib turdi Alloh taolo. Uning hamma qurilishini, bizning badanimizdagi necha million hujayralarni Alloh taolo o'zi yaratgan, bilib yaratgan. Bilib yaratgan. Endi Alloh taoloniki mush ilm degan sifati bilan davomli xalq degan sifati bildirmoqda. Qur'oni Karimda Fawwal xallaqul alim. Ala ya'lamu man xalaq. Endi bu Alloh taoloning ilm sifati bilan davomli xalq sifati bildirmoqda demishqa. Alloh taolo yaratgan narsani bilmay yaratgan şey. Bilmasini yaratgan shu, bilib yaratgan. Bilganligi uchun yaratgan. Ha, bir narsa yasaladigan odam bilib yasaydi. Bilmay yasagan narsani keyin yasa olmaydi. Anladın? Bilmay yasab salgan narsani keyin yasa anda yasay olmaydi uni. Alloh taolo bilib yaratgan. Shunga xalaqal xalqa bi ilmi degan. Endi ilm sifati Alloh taoloning hammaga aloqador bo'ladi ekan. Endi maqagan iroda, qudrat sifatlari mumkinat aloqador bo'ladi. Shuning uchun bunda bir savol so'ralmaydi. Alloh taolo o'ziga o'xshash bir ilohni yarata olamdi deb savol so'ralmaydi. Mishqal yannahu Alloh taoloniki qudrat sifati la yataallaqu bil mustahilat. Alloh taolodan boshqa iloh bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo mumkin emas, ya'ni bu. Alloh taoloniki qudrat sifati uningga nima qilinmaydi, bog'lanmaydi. Bog'lanmagandan keyin uni anda savol so'rashning o'zimi nima? Majnunlik u, saranglik. Bu savolni so'ragan odamni o'zi sarang deymiz uni. Anda savol so'ragan odamni. Ha, shunga Alloh taoloniki ilm sifati hammaga aloqador degan ma'nosi shu. Endi xalaqal xalqa bi ilmihi. Alloh taolo xalqni o'zining ilmi bilan yaratdi degani, ya'ni bilib yaratdi. Hala kavnihi aliman. Alloh taolo o'zining xalqini bilib yaratdi. Alloh taolo xalqni takvin sifatida yaratdi, taxliq. Kun degan qavl bilan yaratdi. Kun deydi, şeylar bo'ladi. İza arada şey'an en yaqula lahu kun feyakun. Lekin bu yerdagi bi ilmihi deganda nima murod? Ya'ni Alloh taolo şeylarni bilib yaratdi, bilmay emas. Ala ya'lam man xalaq. Va qaddara lahum aqdara. Hamda Alloh taolo ularga ash xalqiga, bilib yaratgan xalqiga bilganlik uchun ularga taqdirlarni belgiladi. Ularning taqdirlarini belgiladi. Degan gap qaddara. Hamda bu yerda bizga Alloh taoloning ilm degan sifatini bilib bo'lgandan keyin bu qado va qadar iymon keltirish, iymonning olti ruknlarini bir nima? Val qadaru khayruhu va sharruhu minalloh. Mama val qadari khayrihi va sharrihi minalloh. Shukr va durust. Mushu qadarni bizga da'vat etadi. Xalqni bilib yaratib, bilganlik uchun ilm bilan taqdir davomli bilmagan. Taqdir qildi, ularning taqdirlarini. Taqdir degan nima? Indana qado va taqdir. Qado va qadar. Qado deganda biz oldingi darsda so'zlab bergandim. Qado degan ya'ni ihkamush shay. Bir narsani intayin puxta qilish. Qado degan qilgan ishini intayin puxta qilish degan bo'ladi. Qadar degan shu tahdidu shay'i ala ma ja'alahu min al-qubhi wal hasan ila oxir. Ya'ni taqdir degan ya'ni tahdidu shay. Bir narsani ya'ni yaxshi bo'lamdi, yomon bo'lamdi, boy bo'lamdi, nomard bo'lamdi, cho'ng bo'lamdi, kichik bo'lamdi. Shu bo'ladigan holatida belgilab qo'yish. Tahdid belgilash degan gap. Demak, ya'ni ularniki har bir ishini Alloh taolo o'zi bilib, azaldan belgilab qo'ygan. Mana siz mushu holatda mushu shaklda tug'ilganda bunday shaklda bo'lasiz, juvonsiz bunday shaklda bo'lasiz, bunda chog'da tug'ilasiz, bunda chog'da o'lasiz, ya baxtli bo'lasiz, ya baxtsiz bo'lasiz. O'sha narsani hammani taqdirda yana Alloh taolo belgilab o'tgan. Shundan keyin qado degan desa, keyin maydonga chiqag'ini, maydon shu shaklda puxta holatda chiqag'ini qado. Taqdir, taqdir deganchu avval yozib o'tgani. Buni Alloh taolo bilib yozadi. Bilganligi uchun nima qilgan? Taqdir qilgan. Va daraba lahum ajalan. Ularga Alloh taolo ajallarni belgiladi. Degan ajallarni daraba lahum degan ya'ni haddada lahum ajalan. Ya'ni ularniki ajallarini hammaga vaqt to'xtatib qo'ydi. Vaqt. Nima qilib? Ya'ni faloni chog'da, faloni yili, faloni oyda, falon kunda, falon soatda, sekund daqiqalargacha yozib o'tig'liq. Ularniki ajallarini bu daftarda. Qachon tug'iladi, qachon o'ladi. Har shayning vaqtini ata belgilab qo'ygan. İza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan va la yastaqdimun. Ya'ni Alloh taolo taqdirini azalda belgilab o'tish bilan birga nimalarni ajallarini birga belgilab o'tgan. ولم يخف عليه شيء قبل أن يخلقهم وعلم ما هم عاملون قبل أن يخلقهم. Allah Teala'ga ularni yaratishdan burun hech bir şey maxfiy bo'lib qolmadi. وعلم ما هو عاملون قبل أن يخلقهم. Ularni yaratishdan burun ularning nima amal qilganligini ham bildi. Ya'ni Allah Subhanahu va taolo va taqaddas ularni yaratishdan burun har şeyini bildi. Shuni taqdirini yozgan. Shuni bilganlik uchun yaratgan. Ha, bilganlik uchun ularni taqdirini belgilagan. Ularniki yaratishdan burun har şeyni bilganlik uchun yaratishdan burun hech qanday şey Alloh taolo maxfiy qilib qolmaydi. Ya'ni Alloh taolo ular maydonga kelsin, kelmasin Alloh taolo hammani biladi. Va ularni yaratib bo'lgan, yaratishdan Alloh taolo ularni yaratishdan burun ularni yaratib bo'lgandan keyin nima amal qilganligini, nima ish qilganligini biladi. Qanday shaklda bo'lganligini biladi va qanday ish qilganligini biladi. Ularniki sifatlarini biladi, zotini biladi, sifatlarini biladi, af'allarini biladi. Yaratishdan burun. Va amarahum bi ta'atihi va nahahum an ma'siyatihi. Alloh taolo ularni o'ziga itoat qilishga buyurdi. Ularni o'ziga osiy bo'lishni to'sdi. Endi Alloh taolo bandalarni yaratdi. Bandalarni yaratdi. Bandiga uni yaratquchisiniki Alloh ekanligini fitratida bildirdi. Va yaratishdan maqsad Allohga bir Allohga ibodat qilish ekanligini, Allohga itoat qilish ekanligini, Allohga osiy bo'lmaslik ekanligini bildirdi. Va ma xalaqtul jinna va Alloh va ma xalaqtul insa val jinna va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Men jinni va insonni, chunki jin avval kelish kerak nima uchun? Alloh taolo jinni avval yaratganda men jinni va insonni faqat menga ibodat qilsin deb yaratdim. Ibodat degan gap ya'ni Allohga itoat qilish, osiy bo'lmaslik degan gap. Endi undan keyin Alloh taolo bizni avval avvalda bizni yaratuvchimizni Alloh ekanligini bilishimiz kerak va Alloh bizni ibodat uchun yaratganligini bilish kerak. Uni bilgandan keyin ibodatni faqatla shu Allohga qilishimiz kerak. Endi miyada hozirgi masalan salafiylarniki nimasi bo'yicha qanday o'tadi? Alloh taolo ya'ni bizga muhim bo'lgani tavhid uluhiyya. Tavhid rububiyya butun insonlarda tavhid rububiyya bor, lekin tavhid uluhiyya yo'q. Shuning uchun tavhid uluhiyyani qilishimiz kerak. Uni tavhid rububiyya bor deydi. Lekin biz ahli sunnat undaq demaymiz. Ularda tavhid rububiyya ham yo'q. Endi biz tavhid rububiyya bilan tavhid uluhiyyani ayirib o'tish ham xatolik. Tavhid rububiyya bilan tavhid uluhiyyani ayirib o'tishning o'zi bir xatolik. Asli tavhid rububiyya bilan tavhid uluhiyyani o'rtasida talazum bor, talazum. Tavhid rububiyyadan tavhid uluhiyya lozim keladi. Tavhid rububiyyani tark etgan odam tavhid uluhiyyani ham tark etadi. Chunki buningga Qur'oni Karimda dalil intayin ko'p. Qur'oni Karimda dalillar intayin ko'p. Ya'ni masalan biz Rab degan ismdan faqatlam shu Xoliq degan gaplar kelib chiqmaydi. Rab degan ismni hatto iloh degan ma'noda qo'llanildi Qur'oni Karimda necha yerda. Hatto o'ylab qolganda go'da qo'ygan vaqtida masalan man ilohuk deb so'ramaydi. Man robbuk deb so'raydi. Man robbuk deb so'raydi. Agar bizning shu salafiy qarindoshlarimizning aytgani bo'yicha tavhid rububiyya tavhid uluhiyya bilan aloqasi bo'lmagan bo'lsa edi, Qabrda men ilahuk deb so'ragan bo'ladi. Chunki ular Allah osmon zaminni Alloh yaratganligini ular iqror qiladi ya ular deb. Tamam, bu Rab tavhid rububiyya bo'lgandan keyin nima deb Rab deb so'raydi? Rab deb so'ramay nima deb so'rash kerak? Men ilahuk deyish kerak. Ma'buduk, men ma'buduk deb so'rash kerak. Demak, Rab degan umumiy bir atalma. Cho'ng bir ism. Bu o'z ichiga iloh, tavhid yani xoliqiyya va uluhiyya har ikkilisini nimaga oladi? O'z ichiga oladi. Shuning uchun u kofirlarni Makkaning mushriklari bo'lamdi. U kofirlarning o'zini nima deb atashini o'zi, bularda tavhid rububiyya bor deb atash o'zi intayin bir xatolik. Yani ular yo'q edi. Ular shu ilohlarni, masalan, ular osmon Qur'oni Karimda agar ularni osmon zaminni kim yaratdi deb so'rasang, Alloh yaratdi deb javob berdi degan haq to'g'ri. Lekin u gap u oyatning o'zidan, ya'ni mau ilohlar, ya'ni butlar, u ibodat qilgan butlarning o'zi hech kim yaratmagan degan gap chiqmaydi. Ha. Alloh yaratgan degani to'g'ri, tamam. Alloh yaratgan deydi, lekin shu butlarga yana bizniki ishlarimizni, rizqimizni beradi, bizniki ishlarimizni oson qiladi, o'qidi, bu qildi deb bir muncha ta'sir kuchlarni shunga nisbat beradi. Bular butlarni necha mukammaldi degan gap yo'q uniki. Faqat bizni yaqin qildi deb emas. Ya'ni osmon zaminni umumiy jihatdan Alloh yaratgan. Lekin ma'budlar bu, ya'ni qiladigan ishlari bor. Bu manda qila oladi, ma mani yaratadi, ma rizq yaratib beradi, ma shumliq yaratadi, ma yaxshi ishni qiladi, bu yomon ishni qiladi. Ila qilib, shuning uchun ibodatni ularga qilgan. Ha. Endi demak, bizning maqsadimiz nima deganda, bu shu Rab degan ismni bilan iloh degan ismni ayirib etmaslik. Rab degan bu umumiy bir ism, umumiy. Elhamdülillahi Rabbil alamin deganda Rabbil alamin deb keltirib, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn deganni keltiradi. Shu tavhid rububiyya, uluhiyya deb ayirishning o'zi rasmiy inchikala tadqiqlab kelgan vaqtida çok xato. Xato taqsimot. Maqsad shu. Endi bishadi va amarahum bi ta'atihi va nahahum an ma'siyatihi. Alloh taolo yaratgan bandani tashlab qo'ygani yo'q. Alloh taolo endi bütün insanlar dünyada Allah'ın varlığına komünistden başka, dehirden başka Allah bar deydi. Buna birinci qilib tevhidga, ya'ni rububiyya, uluhiyya deb ayirmasakmi, birinci qilib bu tevhid, ko'pi tevhidga inkor qiladi. Ya'ni Allah bir demay, Allah 2, 3 deb ko'p ko'p qiladi. Ma bir xatolik bo'ldi uniki. Endi ba'zi odamlar bor. Ba'zan bir odamlar Allohni bir deydi. Lekin Alloh bizga payg'ambar avatmagan. Alloh bizni yaratib tashlab qo'ygan deydi. Bular endi hozirgi zamonda intayin ko'p bular. Ya'ni biz degan Allohning borligiga ishonamiz va Allohning birligiga ham ishonamiz, lekin Alloh bizni yaratib tashlab qo'ygan bizga aloqasi yo'q. Ya'ni bizni yaratib tashlab qo'ydi, nima qilsang qil deb, nima qilsak qilamiz, bizdan korisi yo'q deydi. Mana eng hozirgi eng xatarli ahvollar shu. Buni deizm deb atamiz, deizm deydi hozir. Deizm, agnol deydi, har xil ismlar atishadi. Endi mushuni buni bir oddiy bir misol beramiz biz, degan odamga. Sizning bir bolangiz bor. Alloh taolo sizga bir bola berdi. Bolangiz tug'ildi. Bu bolangiz tug'ilsa, siz tug'ilgan bolangizni o'rmonlarga chiqib tashlab qo'yamsiz? Bolangizni o'rmonlarga chiqib nima qilsang qilib tashlab qo'yamsiz? Hatto bir quyingiz bo'lsa, quyingiz quzilsa, qo'yning bozini tashlab qo'ymaysiz uni. Ziyon bo'ladi deysiz, uni asraysiz. Normal, yani bazen bir sana aklı yok. Oddiy anda bunda odamlarni saqlamaymiz. Ya'ni ko'p sonda inson bolasini o'zi u o'zi yaratmagan u bolani. U Alloh taolo yaratgan bola. Bir bolani tashlab qo'ymagan yerda. Alloh taoloday hikmatlik, olim, qudratlik zot insonni bakan-bakan tashlab qo'yama. Ha. Bu aqlga yani aql uyg'unish emas. Tabi hozir ben diniy jihatdan so'zlamadim. Aqliy jihatdan so'zlasak bu mumkin emas. Endi bir odamning yaratganligini, yaratquchini e'tirof qilib, uniki buyruqlarini e'tirof qilmaslikning o'zi bu nima deganlik degan amaliyotda bo'lsa, bu mas'uliyatni o'zini qochirganlik. Ya'ni bundoq qarab to'xtadi, yaratquchi borliq rost ekan, uni inkor qilgan. Endi buni hamma jihatdan e'tirof qilay desam, bu namoz o'qib, kunligi namoz o'qib ekan, aroq ichmaydi ekanman, zino qilolmaydi ekanman, bu dunyoniki havaslarni qilolmaydi ekanman deb kallasi o'ylab turib shaytonni keyini kirib, ha, u bizni tashlab qo'ygan deydigan gapni tep chiqqan gap. Oddiy gap ya'ni. Endi mana bu yerda eng muhim gap Alloh taolo biz hozir Alloh taoloning borlig'ini isbotlab bo'ldik, birligini isbotlab bo'ldik. Alloh taolo o'zi bir sifati, Alloh taolo zotidimi bir, Sifatidami bir, af'allarida bir ekanligini bildik. Undan keyin Alloh taolo u bandalarini bakam-baka yaratib qo'ymaganligini ham bildik. Ya'ni Alloh taolo ibodat qilsin deb yaratgan ekanligini, bandalarni qulchilik qilish uchun yaratganligini, lekin unda deganligi Alloh taoloning unga ibodatga ehtiyoji borligini emas. Alloh taolo xalqni bir ehtiyoj uchun yaratmagan. Andan xalaqahum bighayri haja. Anda bunun ihtiyacı uchun emas, balki bizning ehtiyojimiz Allohga bor. Alloh taolo bizni imtihon uchun yaratgan. Kim yaxshilik qiladi, kim yomonlik qiladi. Yaxshilik qilganlarni jannat bilan mukofotlash, yomonlik qilganlarni dovzaq bilan azoblash. İmtihon uchun yaratgan Alloh taolo. Unda olgandan keyin biz foyda o'zimizga, ibodat qilsak foyda o'zimizga. Alloh taologa foydasi bo'lmaydi uniki. Va amarahum bi taatihi va nahahum an ma'siyatihi degan ma'nosi shu. Va kullu shay'in yajri bi taqdirihi va mashiatihi va mashiatuhu tanfuz. Her şeyi Allah Teala'nınki takdiri bilan va xohishi bilan yürüdü. Yani dünyadaki her şeyi Allah Teala'nın takdiri bilan va xohishi bilan joriy bo'ladi. Allah Teala'nın takdirisiz, Allah Teala'nın xohishisiz hech qandaq bir ish vujudga chiqmaydi, hech qandaq bir ish bo'lmaydi. Chunki bizda bunday gap bor, taqdirsiz qil tavrimaydi. Taqdirsiz qil tavrimaydi. Kichik qil bor-ku, shu qil bir taqdirsiz tavrimaydi. Shunchalik bir narsani yengil bir ishmi taqdirsiz bo'lmaydi. Alloh taoloning taqdirining sirtida hech qandaq bir ish bo'lmaydi. Alloh taoloning xohishining sirtida hech qandaq bir ish bo'lmaydi. Va mashiatuhu tanfuz. Alloh taoloning xohishi tanfuz degan gap, nufuz topadi degan gap, ya'ni davomli ijro bo'ladi. Alloh taolo bir ishni xohlasa, u xohlagan ishi shu bo'yicha darhol bo'ladi. İza arada şey'en en yekule lehu kun feyekun. Endi biz oldingi nimamizda nimani isbotladik? Alloh taoloning ilm sifatini isbotladikmi? Endi mayadichu Alloh taoloniki iroda, mashi'a sifati isbotlandi. Mashi'a. Iroda bilan mashi'a bir ma'noda. Iroda, mashi'a ikkinisi mutaradif, kelima mutaradif, o'xshash ma'no. Buni biz oldingi dars tushunib o'tgan. Iroda degan sifatun muxassisa. Ya'ni tuhassisu al-muradat. Ya'ni bir narsani bir zamonda emas, yana bir zamonda bo'lish. Masalan, sizning butun yil, masalan, 2000 yil tug'ilishingiz mumkin, 1990 tug'ilishingiz mumkin, 2010 tug'ilishingiz mumkin. Shularning ichidan siz tug'ilgan yilingizda 2000 masalan, 2000 deb Alloh taolo tanlaganning o'zi nima? Iroda deb ataladi. Tuhassis, iroda muhassis, sifa muhassisa deymiz. Endi Alloh taoloning xohishi va ma tashauna illa yasha Allohu robbul alamin. Bizning xohishimiz Alloh taoloning xohishiga tava. Bizning xohishimiz Alloh taoloning xohishiga tava. Biz har qanday bir ishni xohlamaymiz illoki Alloh xohlaganda. Endi bir odam deyishi mumkin. Unda bo'lsa biz majbur ekanmiz. Alloh taolo bizni xohishimizni biz boshqa qo'ygan bo'lsa majbur ekanmiz desa, Alloh taolo o'zining ilmi qadimisi bilan hammani biladi. Alloh taolo bizning nimani xohlaydiganligimizni, nima xohlamaydiganligimizni Alloh taolo biladi. Undan bo'lgandan keyin Alloh taolo xohlasa xohlay olamiz, xohlamasa xohlay olmaymiz. Alloh taolo bizni shu ishni xohlashni iroda qilganligimizni biladi. Biladi. Alloh taolo ilm sifatini bilganligi uchun Alloh taolo shuni bilib xohlashini xohlag'ini nisb qiladi. Biz xohlaymiz. Bunday gap. Yani ilm sifatiga bog'liq bu ham hammasi. Shunday bo'lgandan keyin bu yerda majburlik gap kelib chiqmaydi. La mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahum fama sha'a lahum kan va ma lam yasha' lam yakun. Bandalarning o'zining bir xohishi yo'q, illa ma sha'a lahum. Faqatla Alloh ularga xohlagan narsani ham xohlay oladi. Fama sha'a lahum kan. Alloh taolo ular uchun xohlagan narsa bo'ladi va ma lam yasha' lam yakun. Xohlamagan narsa bo'lmaydi. Ya'ni biz har kun men xohlay olaman, men qila olaman degan gapni kallamizdan chiqib tashlashimiz kerak. Davomli Alloh taologa o'zimizni topshirishimiz kerak. La havla va la quvvata illa billah al-aliyyil azim. Lekin bularning hammasidan demak bizning eski bo'lishimizni Alloh taolo xohlab ekan, obdon bo'lishimizni Alloh taolo xohlab ekan, bizning qo'limizda hech kim yo'q ekan degan gap chiqmaydi. Ya'ni Alloh taolo bizning shu eskilikni ixtiyor qiladiganligimizni Alloh taolo biladi, ilm azali bilan. Bilganlik uchun Alloh taolo shu ishni eskilikni ixtiyor qilishni xohlaganda biz xohlay olamiz. Alloh taolo bilganlik uchun. Shuni anglab. Yahdi man yasha va ya'simu va yu'afi fadlan va yudillu man yasha va yakhzulu va yabtali adlan. Allah Teala xohlagan kishiga hidoyat berdi va yasimu va xohlagan kishini o'zi saqlaydi va yuafi uni sog' salomat qiladi fadlan degan gap o'z fazli bilan. Allah Teala o'z fazli marhamati bilan xohlagan kishiga hidoyat berdi va uni bu dunyoda yasimu degan gap bu dunyoda ezib ketishdan, gunoh masiyatdan saqlaydi va yuafi degani oxiratda nimadan davzaq tushib azoblanishdan xotirjam qiladi, sog' salomat qiladi. Davzaq tushib ketishdan. Bu hammasi Alloh taoloning fazli bilan bo'ladi. Alloh taoloning fazli marhamati bilan. Biz hidoyat topgan bo'lsak, min fadli. Biz bu dunyoda gunoh masiyatdan saqlanib qolgan bo'lsak, Alloh taoloning fazlidir. Bu dunyoda oxiratda davzaqdan saqlanib qolgan bo'lsak, men Alloh taoloning fazli bilan. Bizning amalimiz bilan emas. Bu hammasi sabab, faqat sabab. Va yudillu man yasha'u va yakhzulu va yabtali adlan. Alloh taolo xohlagan odamni ozdirdi va yakhzulu va undan voz kechadi. Bu dunyoda undan voz kechadi, u tashlab qo'ydi. Unga tavfiq bermaydi. Va yabtali degan gap uni jahannamga mubtalo qiladi. Nimaga? Adlan, ya'ni o'z adli bilan. Bu hammasi Alloh taolo ozdirgan odamni, voz kechgan, davzaqga mubtalo qilgan odam hammasi nima? Alloh taoloning adli bilan bo'ladi. Hargizmi nima sizlar? Ya'ni Alloh taoloning zulmi bilan emas. Alloh taolo unga zulm qilgani yo'q. Shu davomli Alloh taoloning fazlini so'rashimiz kerak. Shunga nima deydi? Fazliga olsa jannat beradi, adliga olsa davzaq beradi deydi. Shu davomli Alloh taolodan so'raymizki, ey Alloh, buning fazlini tilaymiz. Allohumma inni as'aluka min fadlik deyish kerak. Payg'ambar alayhissalommu hatto menmu mening amal ibodatim bilan jannatga kirolmayman, balki Alloh taoloning o'z rahmati bilan yepib olgandir degan edi. Va kulluhum yataqallabuna fi mashiatihi bayna fadlihi va adlihi. Ularning hammasi yataqallabuna fi mashiatihi. Alloh taoloning xohishida yataqallabun degan gap yatahavvaluna min halatin ila hala. Ya'ni bir holatdan yana bir holatga o'tkaziladi. Alloh taoloning xohishida bir holatdan yana bir holatga o'tkaziladi. Yoki yataqallabuna yana bir ma'nosi yatasarrafun. Yatasarruf ma'nosi bor. Biri yatahavvaluna min halatin ila hala, yana bir ma'nosi shu yatasarrafun. Ya'ni ular Alloh taoloning xohishi bilan tasarruf ishlarini bir taraf qila oladi. Ular xohlagancha Alloh taoloning xohishi bilan o'zi xohlagancha tasarruf qila oladi. Kulluhum yataqallabuna yatasarrafuna bima yasha'una bi mashiatihi ta'ala. Alloh taolo xohlaganda Alloh taoloning xohishining ichida uni o'zi xohlagancha nima qiladi, tasarruf qila oladi. Endi yana nima emas, o'zi bevosita mustaqil emas. Ya'ni ularniki xohishi, ularning tasarrufoti Alloh taoloniki nimasidan, xohishidan mustaqil emas. Bayna fadlihi va adlihi. Ya'ni Alloh taolo bayna fadlihi degan gap, ya'ni Alloh taolo o'ziniki bayna fadlihi lil muhsinina bis savabi val janna. Va adlihi degan gap adlihi lil mujrimina bil iqabi van nar. Ya'ni buni davomli qanday yataqallabuna bi mashiatihi bayna fadlihi va adlihi degan gap yataqallabuna ma'nosi ya'ni yadhhabun va yaruhun bilib keladi, yuradi degan gap, o'lib cho'lib yurdi degan gap. Ya'ni ular Alloh taoloning xohishi bilan Alloh taoloning fazl marhamati va adli adolatining orasida yurdi. Bir holatdan bir holatga o'tkazib yetavul. Masalan, bunda degani beshlikning tafsirisi. Yaxshilik qilgan odamlar Alloh taoloning fazli bilan yaxshilik qilgan bo'ladi va Alloh taoloning yaxshilik savobiga jannatiga erishadi. Yomonlik qilgan odamlar Alloh taoloning adli bilan Alloh taolo adliga oladi uni, ularga jazo davzaqni bir adl bilan bergan bo'ladi. Demak, hammasi Alloh taoloning xohishi bilan yuriydi bu inson hammasi. Hech kim o'z oldiga bir ish qilolmaydi. Va huwa muta'alin anil azdadi val andad. Alloh taolo zid bo'lishidan, uning qarama-qarshi, bir qarama-qarshisi, bir uniki raqibi, uni bilan tanglashadigan bir qarama-qarshisi bo'lishidan yuksakdir. Ya'ni ustundir. Val andad nid degan gap tangdash. Alloh taolo bilan tanglashadigan bir tang tushi, tanglashi bo'lishdan nimadir? Pok, munazzah. Muta'alin degan ya'ni mutanazzih degan ya'ni pok va munazzahdir, ya'ni ustundir degan, ustun. Ya'ni Alloh taolo Alloh taologa zid va nid bo'lishi mumkin emas. Hammasi mustahilat. Muta'alin Alloh taolo taala ulug'dir, buyukdir, yuksakdir. La radda li qada'ihi va la muaqiba li hukmihi. Alloh taoloning qadosini rad qiluvchi ham nima deydi biz? Ҳәм қадо degan sifatni isbotlagan. Abay taqdirni isbotlagan qado. Chunki qado taqdir bor keladi. Qado kim? Qado degani shu, qado ya'ni ihkamush shay. Ya'ni fi'lu shay'i bil itqon. Bir şeyni intan puxta qilish. Shu qazo va qadar taqdirni qanday belgilan bo'lsa, shu holatda maydonga keltirish, chiqarish qado degan. Endi vala radda li qadoihi. Alloh taolo bir ishni qado qilib, ya'ni hukm qilib, naq maydonga chiqargan bo'lsa, qanday bir ish bo'lsin, yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, Alloh taolo bir ishni amaliyotga chiqargan bo'lsa, uni bekim qilolmaydi. Nima ish qanday qilsa, buni rad qilib qaytarolmaydi. Rad qilib buni qaytarolmaydi. Vala muaqqiba li hukmihi. Alloh taoloning hukmini muaqqibga bir ta'qib qilguvchi degan gap, hukmini kechiktirguchi yo'q, hukmini almashtirguvchi yo'q. Yani muaqqiba degani muaxxira, mug'ayyira, mubaddila li hukmi. Alloh taoloning hukmini o'zgartguchi yo'q, almashtirguvchi yo'q, kechiktirguvchi yo'q. Alloh taolo bir hukmni qilsa, ma'lum andoq qilmay, bunday qilsa qildi. Ma hukmni andoq qilmay, bunday qilsa qildi deb uningga nima qilg'usi yo'q. Buni advokat yo'q bunga. Muaqqib degan advokat degan gap. Muaqqib desam ya'ni advokat ya'ni. Bir ishimizni keyin mangadigan hukumat bir sud mahkamasi hukm qilib qo'ysa, biz muaqqibga beramiz narsani. Muaqqibga bersak, muaqqib shu keyin mangib nima ish qiladi? Abdumani anda bo'lsa bunday qilsak deb bizga yordam qilish uchun sudning hukmiga qarama qarshi ish qiladi muhami muaqqib deganlar. Endi Alloh taolo bir hukmni qilsa, uningga advokat ishlamaydi. Ha, uning advokatning qarlig'uchi, oqlog'uchi advokat yo'q. Alloh taolo nima ish qilsa keskin qiladi Alloh taolo. Vala g'oliba li amrihi. Alloh taoloning amr farmoniga g'olib bo'luvchi. Allohning amriga hech kim g'olib kelolmaydi. Allohning amri huval g'olib. Allohu huval g'olib. Amanna bizalika kulli. Biz shuning hammasiga iymon etdik. Yuqorida o'tgan shu beshida hozirgacha kelgan hamma Alloh taoloning sifat subutiyya, sifat tanzihiyya va har şeyning Alloh taoloning qado va qadri bilan bo'ladiganligi, Alloh taoloning mashiati xohishi bilan bo'ladiganligi, Allohning irodasi bilan bo'ladiganligiga biz davomli Alloh taoloning xohishining ostida turadiganligiga hammaga biz iymon etdik. Ya'ni tilimiz bilan iqror qildik, dilimizda tasdiq qildik. Va ayqanna anna kullan min indi. Ya'ni biz shuning hammasi yuqorida so'zlangan ishlarning hammasi bizga kelgan hamma ish, beshimizga kelgan qazo va qadar taqdir kelgan hamma ishning o'zi Alloh taolo tarafidan, Allohning dargohidan kelganligiga jazmiyat qildik. Shuni jazmlashtirdik. Demak, bu iymon hammasi iymon mufassal degan gap. Bizga iymon mufassal deyiladi. So'zlab bo'lgandan keyin bizga Alloh taologa aloqador bo'lgan iymon masalalarini hammani biz so'zlab bergandan keyin endi musannif bu yerda nimaga o'tkaydi? Nubuvvatga o'tgan. Nubuvvatga o'tgan. Endi boshqa aqida kitoblar bilan kitobdagi farqi hozir ben nubuvvatga o'tkadi. Boshqa kitoblarda bunikilar nimaga keltiradi? Qur'on kalomulloh, g'ayri maxluq degan so'z aytdi. Lekin ma kitobda shu desa, Payg'ambar alayhissalomning aytgan so'zi nima uchun desa, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Bu kelganlik uchun. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Chunki bir odam Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligiga ishonmagan odam Qur'onga ishonamdi. Ha, Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligiga ishonmagan odam, iymon etmagan odam Allohning birligi borligiga ishongan taqdirda bu Qur'onga iymon etmaydi. Nima ishqa? Chunki biz Qur'onni Payg'ambar alayhissalom orqali oldik. Payg'ambar alayhissalom ishonmagan odam Qur'onga ishonmaydi. Shuning uchun avval Payg'ambar alayhissalom akilish va Qur'onning oldin akilish nima bo'ldi? Nihoyatda shu o'ringa nihoyatda muvofiq. Va inna Muhammadan abduhul Mustafa. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın Mustafa degan tanlangan bandasi. Va nabiyyuhul mujtaba. Ya'ni mujtaba degan Mustafa degan ma'no o'xshash. Mujtaba degan bu o'xshashla muxtar degan gap, tanlangan, ixtiyor qilingan payg'ambari va rasuluhul murtada degan Allohniki rozi bo'lingan payg'ambari. Xo'sh, endi Mustafa degan sifat nima payg'ambar Mustafa deb atalgan desa, chunki payg'ambar alayhisalom deganki, innalloha istafa, innalloha istafa el-Kinanata min vuldi İsmail. Allah Teala Kinane kabilesini İsmail Aleyhisselam'ın balalaridan tanladı dedi. Ve istafa Kureyşen min Kinane. Kureyşni Kinane'den tanladı. Ve istafa Beni Haşim Min Kureyş. Beni Haşim'nin Kureyş'ini tanladı. Vastafani min Beni Haşim. Meni Beni Haşim'ni tanladı. Allahu keyin yeni Peygamber Aleyhisselam Allah Teala'nınki tanlangan nima bir peygamber, tanlangan zat. Shunchalik yaxshilarning ichidan, yaxshilarning ichidan nima qilingan, tanlangan Mustafa degan. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber her bir sıfatında bakağı peyda qilgan sifat emas. Hammasining nimasi bor? Jarayoni bor, dalili bor. Ve innehu hatemul enbiyai ve imamul etkiya ve seyyidul murselin ve habibu rabbil alemin. Ve şüphesiz ki o Muhammedun Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bolsa peygamberlerinin hatimidir, tügencisidir. Demişka Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de ne deydi o? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Resulallahi ve hatemen nebiyyin. Demek yani Kur'an-ı Kerim'de Allah dedi ki Peygamber Aleyhisselam bazılık peygamberlerinin tügencisi, en ahırkısı. Peygamber Aleyhisselam'dan keyin peygamber kelmaydi. Qat'i. Ve imamul etkiya. Peygamber Aleyhisselam barlıq takvadarlarının imamıdır. Çünkü Peygamber Aleyhisselam intayin takva zatı idi. Peygamber Aleyhisselam'ın takvadarlığını biz sözlep, tilde sözlep kullanmayımız. Peygamber Aleyhisselam shunchalik günah, evvel ahir günahlarını mağfiret kılıngan zat durup, kişiler kıyam kılıp, kişiler kıyam kılıp putları içip ketetti. Allah Teala'nın en korktuğu zat Peygamber Aleyhisselam idi. Ve seyyidul murselin ve cimi mursel peygamberlerinin seyyididir. Ve habibu rabbil alemin. Cimi aleminin perverdigarının habibi, söygen dostudur. Habib. Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ın Halilullah degan nomni berdi. Musa Aleyhisselam'a Neciyullah degan nomni berdi. Kelimullah. Musa Aleyhisselam'a Kelimullah degan nomni berdi. İsa Aleyhisselam'a Ruhullah degan nomni berdi. Bizning peygamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hech kim bermagan Habibullah degan nomni berdi. Habib Rabbul Alamin. Ve kullu da'van nubuvveti ba'dahu fegayyun ve hava. Endi Peygamber Aleyhisselam'dan keyin peygamberlik davası qilib kelgan odamning hammasi nimadir? Hammasi fegayyun. Ve kullu da'van nubuvveti ba'dahu degan. Undan keyin peygamberlik davası qilishning hammasi, undan qilingan peygamberlik davasының hammasi fegayyun degan dalal, azg'unlikdir ve havan degan gap, ya'ni nafsining shahvatiga, havai havasga ergashganlikdir. Hammasi o'zi ko'ngil tortib, havai havas qilib qilgan ve azg'unlik bilan qarshi bo'lgan. Musaylima kazzab degan chiqqan. Hammasi kazzab, yolg'onchi. Hammasi azg'un ve havai havasga ergashganlardir. Ve huvel meb'usu ila ammetil cinni ve kafetil vera bil hakki vel huda ve bin nuri ve diya. U Peygamber Aleyhisselam cimi şu Peygamber Aleyhisselam'ın keyinki umumiy jillaga, hamma jillaga ve cimi halayiqqa ve kafetil vera degan cimi halayiqqa haq bilan ve hidayet bilan avatilgandir ve bin nuri ve diya, nur bilan ve diya bilan, yorug'lik bilan avatilgandir. Ya'ni İslam dini bilan, Qur'on bilan. Bularni kufrning zulmatidan iymonning, iymon islomning yorug'ligiga chiqarish uchun avatilgandir. Demak Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz yani inna erselnake kaffa. Yani biz seni umumeten insanlara, umumeten cin ve insana avettik. İnsan cinge avettik. Peygamber Aleyhisselam fakat insanların peygamberi emas, cinnin ham peygamberi. Demek bu hazırki zamanda çıkan Muhammed diyen Arap avetilgan peygamber bu kalam fadi deb dedi bu baka gap. Biz qo'nqalab o'tgan gap. Peygamber Aleyhisselam Arap tiliga avatilgan peygamber emas. Ya'ni Nuh Aleyhisselam o'zining qavmiga avatilgan. Inna arsalna Nuhan ila qavmihi. Hud Aleyhisselam o'zining qavmiga, Ad qavmiga avatilgan. Salih Aleyhisselam Samud qavmiga avatilgan. Musa Aleyhisselam Bani Isroilga avatilgan. Lekin Muhammed Mustafa sallallohu alayhi vasallam Musa alaminga avatilgan. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Cimmi dunyoga va insonga emas balki cinlarga ham payg'ambar qilib avatilgan. Mana mushu aqida intayin kalimamiz uch bo'lishi kerak. Bu musulmon bo'lsang bu aqida bo'lishi kerak. Bo'lmasa sen musulmon emas. Hem de biz şu dersimiz belki dersimiz şekli olsun. Bu şu muhim bu yerlerden bir şerhlerini bitip bitelemdi. Her bir mezmundaki. Hem de biz birinci kılıp halakal halka bi ilmihi ve kaddara lehum akdaran degan qavlda biraz to'xtab o'tib ketamiz. Ya'ni bu İmam Musannifniki bu qavli, bu so'zi bizga cho'ng ikki mazmunni bildiradi. Biri Alloh taolo davomli halakahu bi ilmihi deb nima shu Musannif bu yerda Alloh taoloniki yaratish sifatini Alloh taoloning ilmi bilan juplab keltirdi desa, chunki maxluqni bilish, yaratquchining yaratadigan maxluqini bilish nima? Yaratishning shartlaridan biri. Li'annal ilma bil maxluq min shartit taxliq. Ilma bil maxluq min shartit taxliq. Bilmaganda qanday yaratadi? Shunga Alloh taolo Qur'oni Karimda nima deydi? Ala ya'lamu man xalaq va huval latiful xabir. Ala ya'lamu man xalaq. Alloh taolo o'zi yaratgan maxluqni bilmamda. Alloh taolo latif xabir tursa, intayin inchki bilimlarni biladigan zot tursa, xabardor tursa. Yana bir oyat Alloh taolo surasida va huval xallaqul alim. Qaydigan bo'lsak davomli xalq bilan ilm birga keladi. Ya Alloh taolo yana bir oyatda va huva bikulli xalqin alim. Demak bu shayning hammasida davomli xalq bilan ilmni juplab keladi Alloh taolo. Shuning uchun Imom Tahaviymu shu Qur'oni Karimning ruhi bo'yicha xalaqahu bi ilmi deb keltirdi. Shuni bilish kerak. Demak, bu yerdagi maqsad Alloh ya'ni bilmagan narsani yaratib bo'lmaydi. Alloh taolo bilib yaratgan. Shu bilish degan gap sifat keldi, ilm degan sifat keldimi? Yaratishga taqdir, mashiya degan hammasi shuni ichiga keyin so'yilib keladi. Ma bir. Endi va qaddara lahum aqdara degan qavlida masalan, ularga taqdirlarni belgiladi deganda İmam Ebu Hanife rahimahullohdan taqdir haqida savol qilindi. Ma huwa daliluk fil Qur'on? Taqdirdan Qur'onda dalilingiz bormi? Deb savol so'raganda İmam Ebu Hanife rahimahulloh dediki, qad bayyanallohu ta'ala zalik. Alloh taolo uni siz bayon qilib berdi. Deb Qur'on Alloh taoloniki Qamar surasidagi oyatni o'qib berdiki, nima dedi? Inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar. Inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar. Ya'ni biz har shay'ini qadar bilan yaratdik, taqdir bilan yaratdik. Taqdirdan ish yo'q. Har şey dedim ha, xalos. Anladın. Anda alemde hiç qanday bir narsa bo'lmaz. Agar bo'lsa o hamma narsa taqdirning ichiga kirib ketadi o. Endi va amarahum bi ta'atihi va nahahum an ma'siyatihi degan qavli. Alloh taolo ularni o'ziga itoat qilishga buyurdi, nima ma'asi bo'lishni to'sdi. Hamda bu musannif ma so'zini xalaqahu bi ilmi degandan keyin ulab keltirdi. Nima ish qilsa, Alloh taolo ularni yaratganda, nima ish xalaqahu bi ilmi ulab keltirdi desa, chunki Alloh taolo ularni yaratganda nima qilishga amr va nahiy bilan nima qulchilik qilishni talab qilib yaratdi. Alloh taoloning va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun degani, men inson jinni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdim degani, ya'ni ma'nosi ay li'amurahum bi ibadati va anhahum an ma'siyati. Men ularni nima deb yaratdim? Menga ibodat qilishga buyurishim uchun va menga osiy bo'lishdan to'sishim uchun yaratdim degan bo'ldi ma'nosi. Shunday mana, ya'ni men ularni menga ibodat qilishga buyuray deb, menga osiy bo'lishdan to'say deb yaratdim degan bo'ldi. Ya'ni amrin nahahum amarahum bi ta'ati va nahahum an ma'siyati degan shu oyatdan chiqilgan ma'noda. Hamda Musannifniki va kullu shay'in yajri bi qudratihi va mashiatihi degan qo'l. Har şey Allohning qudrati, va kullu shay'in yajri bi taqdirihi va mashiatihi. Har şeyi Alloh taoloniki taqdiri bilan va xohishi bilan bo'ladi degan maqol endi. Bu yerda bilmasak bo'lmaydigan muhim bir masala bor shu qavlida. Shuni bilish kerakki, har qanday hodisa yangidan paydo bo'lgan narsa, ya'ni avval yo'q, keyin paydo bo'lgan narsa, qadim va Alloh taolo sifatlari qadim. Allohdan boshqa narsaning hammasi Allohning irodasi, xohishi va taqdiri bilan bo'ladi. Bu yaxshi bo'lsin yoki yomon bo'lsin, ahli sunnat jamoat qarashida. Yaxshi ish bo'lsin Allohning taqdiri bilan bo'ladi, yomon ish bo'lsin Allohning taqdiri bilan bo'ladi. Buning dalilimiz nima desa, Alloh taolo Qur'oni Karimda vallohu xalaqakum ve ma ta'malun dedi Sure Saffat'ta. Yani Allah sizlarni ve sizlarning qilgan amalinglarni, amalinglarni ham yarattı. Bizning af'allarimizni ham yarattı degan. Allah Teala yana bir rivayet, yana bir ayette dedi ki Allah yani haliku kullu şey. Allahu haliku kullu şey. Allah her şeyini yaratmışdır. Degan gapdan yani bu yerda nima bilamiz? Bu yerda bandaning qiladigan ishlari ham şey. Bandaning qilgan ishi ham şey. Ondan Allah Teala bandaning qilgan ishlarini yaratgan bo'ladi. Yana bir rivayet, yana bir ayette Allah Teala kul kullun min indillah. Kul kullun min indillah. Yani her iş Allah'ın qaşidinden. Demek insandaki her bir işi Allah'ın takdiriyle bu dünya şu. İnsanın yaratılışını tartıp karışık hemmesi Allah Teala onu yaratıp verir. İnsanın kılını kesip, insanın kesip bulur. İmam Müslim rivayet kılgan bir hadiste Ömer ibn Hattab radıyallahu anh hadisi bu. Ne deydi şu hem meşhur hadisi, Cibril Aleyhisselam hadisi. Biz şunda bir çalıp turvasak, biz yanımızda kim appak bir adam geldi. Hatta ki o dedi ma akhbirini anil iman. Bana imanla haber bergin dedi. Peygamber Aleyhisselam dedi ki el imanu en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi degan hadis ahirgacha. Demak aşağıda nima dedi? Qazo va qadarning, taqdirning yaxshiligi va yomonligi, yomonligiga iymon etgan. Yani biz Allah Teala tarafidan ekanligiga. Yana bir hadisda minallahi deb keladi. Demak, bu shu oyat hadislarning dalillaridan hammasininki nimasi taqdir va kulla şeyinna kulla şeyin halaknahu bi qadar degan oyatlardan her şeyin taqdirli ekanligi chiqib turadi. Musallimniki ve meşiyatuhu tenfuz ve la meşiyete lil ibad illa ma şa'a lehum fe ma şa'a lehum kan ve ma lem yeşe lem yekun degan qavli. Bu yerda nima ish qilib bunda deydi desa, chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda ve ma teşauna illa en yeşa'allahu rabbul alamin dedi. Ma bir delil. Yani sizlar olamlarning Robbi Alloh xohlagandilar, xohlayaolaysizlar dedi. Ammo bir shu sababdan ma qavlini so'zladi musannif. İkincisi çünkü yani Allah'ın gayriniki xohishini nüfuz tapsa, Allah Teala'nınki gayrinin xohishini nüfuz tapsa, Allah'ın xohishini nüfuz tapmasa, icra bulmasa, bunun nima kelib chiqadi? Allah Teala'nın acizlik kelib chiqadi o'shanda. Anladın? Yani Allah Teala'nın mülkü de, Allah Teala biz Allah Teala'nın mülkü, Allah'ın başka hamma narsa Allah'ın mülkü. Allah'ın mülkü de Allah'ınki xohishi nima kuchga ega bo'lmasa, bu degan gap ojizlik kelib chiqadi. Bunda mumkin emas, muhal. Anladın? Anlagandan keyin bu tabiiy Allah Teala'nın mülküde Allah Teala'nın xohishi nima bo'lishi kerak? Icra bo'lishi kerak. Endi bunda deganlikdan yani Allah Teala'nın xohishi bo'yicha xohlaydi, banning xohishi yo'q deganlik emas. Buni bilish kerak, ha? Sizlar Allah xohlagandilar xohlaysiz. Va ma tashauna illa an yasha'allohu rabbul alamin degandan nima kelib chiqmaydi? Sizda xohish yo'q, mashi'a yo'q. Sizlarda ixtiyor yo'q degan gap chiqmaydi. Buni tushunib olish kerak. Bizda ixtiyor bor, bizda mashi'a bor. Lekin bu juz'iy, falil ibadi ixtiyorun juz'iy. Bizda juz'iy ixtiyor bor. Ixtiyor kulli fillah, Alloh taoloda. Ya'ni bizdagi ixtiyor faqatla bizni ixtiyor qila oladigan narsamiz bor, cheklik. Nima degan gap? Bizni ixtiyor qila oladigan narsamiz men 5 rakat namoz qo'yay deb ixtiyor qila olaman. Bu gunohni qilay deb ixtiyor qila olaman. Ya'ni bu ixtiyor mutlaq emas bizniki. Lekin men sog'lom bo'lay deb, sog' turay deb sog' turolmayman. Beşimga baloy qazo kelmasin deb uni ixtiyor qilolmayman. U kelgisi kelaveradi. Men boy bo'lay deb boy bo'lolmayman. Nomard bo'lay deb nomard bo'lolmayman. Orzu boshqa gap. Buni bilish kerak, ha? Orzu boshqa. Xiyol deganni qilaveramiz, ixtiyor boshqa, tanlash huquqi. Masalan, biz qo'limizda bor narsani tanlay olamiz. Alloh taolo bizga bergan narsa, men yaxshi odam bo'lay deb shuni ixtiyor qila olaman, yomon odam bo'lay deb ixtiyor qila olaman. Shu sababdan Alloh taolo mendan savol so'rab oladi. Ammo lekin menda boy bo'lay deb boy bo'lolmayman, nomard bo'lay deb bo'lolmayman, kasal bo'lay deb bo'lolmayman, sog' bo'lay deb bo'lolmayman. Ha, bu ishni hammasi Alloh taoloning ixtiyoridagi ish. Men orzu qila olaman faqat. Mujma orzu bilan ixtiyorni aralashtirmas kerak. Mujum bilganda bo'ladi. Uningdagi mening mushu juzi ixtiyorimnimi, mushu juzi ixtiyorimnimi Allah Teala xohlagan chog'da ixtiyor qila olaman. Endi bunda o'ylaymiz, unda bo'lsa Allah Teala xohlamasa men namoz o'qig'im bor. Allah xohlamasa men namoz o'qolmaydi ekanman-ku deb bir so'rab qolib qolsa, buningga deb javob beramizki, Allah Teala mening namoz o'qishni ixtiyor qilganligimni o'zining ilmi azaliyasi bilan biladi. Shunga Allah Teala meniki namoz o'qishimni xohlaydi, amma men namoz o'qishimni xohlayman. Allah Teala menga namoz o'qishni yaratib berdi, namoz o'qiyman. Bo'ldi. Endi musannifniki yahdi men yasha va yasimu va yuafi men yasha fadlan va yudillu men yasha va yakhdulu va yabtali men yasha adlan va kulluhum yataqallabuna fi mashiatihi bayna fadlihi va adlihi degan ma qavlini bu nima uchun buni keltirdi musannif desa, Allah Teala niki, ya'ni musannif demakchi bo'lganki, shuni bayon qilib berdiki bizga musannif bendilar Allah Teala'nın geldiğinde bendilerninki bir hakkı yok. Anladın? Yani bunda demakchi bo'lgani, yani Allah Teala'nın geldiğinde bendilerge en yaxshilik qilish, ya'ni muraat aslah vacip emas. En yaxshi bo'lgan ishni bendilerge qilib berish vacip emas Allah Teala'nın geldiğinde. Anladın? Shunga Allah Teala xolisa, Allah Teala xolisa bendilerge fazli bilan rahmat qilib jannat berdi. Agar xolisa adli bilan do'zax berdi. Ya'ni Allah Teala'nın geldiğinde hech narsa vacip emas. Hech narsa vacip emas. Chunki bu alamning hammasi Allah Teala'nın mulki. Malik degan, ega degan o'ziniki mulkida, o'zining mol mulkini qanday tasarruf qilgisi kelsa, shunday qiladi. Uni bir kim nima qanday qiladi? Xuddi shunday. Allah Teala Qur'oni Karimda va yaf'alullohu ma yasha. Alloh xohlaganini qiladi dedi. Allah Teala innalloha yahkumu ma yurid. Alloh xohlaganini bo'yicha hukm qiladi, iroda qilgan hukm qiladi dedi. Demak, bu mal qavlda musulmoniki Mu'taziliga raddiya bor. Mu'tazil nima deydi? Yajibu alallohi ay yaf'ala bi ibadihi ma huwa al-aslah lahu. Ya'ni Alloh taoloning geldiğinde bendiler uchun eng yaxshi bo'lgan qilib berishi vojib deydi. Ahli sünnet jamoasida la yajibu alallohi shay. Chunki biz hammamiz Alloh taoloning mulki. Alloh taolo biz haqqimizda qanday bizga shunday qiladi. Lekin Alloh taolo zolim emas. Alloh taolo adil. Bizga yaxshilik kelsa min fadli, Allohning fazlidan keladi. Yomonlik kelsa shu Alloh taoloning adlidan keladi. Shuni bilishimiz kerak. Endi musallimniki va la radda li qada'ihi va la muaqiba li hukmihi degan Alloh taoloniki hukmiga qarama-qarshi kuchi yo'q degan bu, ya'ni buni ham nima qilib Alloh taolo bizni majburlaydi ekan degan gap bo'lmaydi. Bu yerda demakchi bo'lgani, bu yerdagi bu qado bilan qado takvin. Bizda amr ikki xil, bir amr takvini, ya'ni biz amr taklifi. Amr takvini, amr taklifi. Alloh taolo bizdan qiyomat kuni savol so'raydiganini amr takvinidan so'ramaydi. Amr taklifidan so'raydi. Alloh taolo bizni qilin deb biz taklif qilgan bo'lsa, shundan so'raydi. Lekin Alloh taoloning amr takvini, ya'ni kun fayakun bilan, ya'ni yaratib etgan, ya'ni Alloh taoloning yo'qlikdan borliqqa keltirish amr takvinisini bizni so'ramaydi. Hukm takvinisini bizni so'ramaydi savol. Tushundikmi? Alloh taoloning hukm takvinisidagi raddiya qiluvchi yo'q. Buni davomli, ya'ni shu jabriya aqidasiga apurish qilib bo'lmaydi. Shuning uchun amr takvinisini Alloh taoloning qado takvinini bandalar rad qilolmaydi. Chunki Alloh taolo amr takvin bilan bir kun fayakun bo'lganini bir odam rad qilsa, ojizlik kelib chiqadi. Mumkin emas, muhol. Endi qado degan nima deb bergan endi. Qado degan uch xil ma'no iroda. Ba'zida zikr qilinadi hukm murad, qado degan hukm. Ba'zida amr, buyruq murad. Qado robbuka alla ta'budu illa degan amr degan ma'no keladi. Ba'zida fi'l murad, fi'l, ya'ni ihkamu shay bil-itqon, ya'ni fi'lu shay bil-itqon degan ma'noda. Bishadiki iroda qilinadi qado degandan hamma ehtimol bor. Hukm iroda qilinishi mumkin, vala radda li qado deganni, vala radda li hukmi degan ma'no bo'lishi mumkin. Va unkinidan ya'ni qado takvini, ya'ni Alloh taoloniki endi bir shayni nihoyat puxta qilgan ishini bekim uni Alloh taoloning qilgan ishini bekim qilma demaydigan ma'nosi mumkin. Ikkinchisi ehtimol bor. Ta'qib degan ta'xir degan ma'noda, ya'ni la muaqiba li hukmi degan la muaxxira lima qado degan bo'ldi. Chunki barliq insonlar hammasi Alloh taoloniki qahri jabaruti ostida hammasi mag'lub. Hech kim Alloh taoloniki hukmiga tirik chiqarolmaydi. Endi vala g'aliba li amri, vala g'aliba li amri, Allohning amriga Hech kim g'olib bo'lmaydi degan bu yerdagi amr bilan amr tekvini murod. Yani bu yerdagi amrdan amr tekvini murod. Amr teklifi emas. Ama ben depegandek. Allah Teala nima deydi? İnnemâ kavluna li şeyin izâ aradnâhu en nekûle lehu kun feyekûn. Endi bu ve la galibe li emri degan bu cümleden nimaga ishorat bersa, ya'ni nefrur rububiyye an gayri. Allah Teala'nın gayridan Rablikni, parvardigarlikni nafiy qilish. Faqat Allohga nimani isbatul vahdaniyati lah. Birlik yagonalik Allohga isbat qilish bor. Endi amanna bizalika kulli va ayqanna anna kullan min indi degan qavli. Ya'ni biz amanna bizalika degan saddaqna degan bo'ldi. Biz ishondik, tasdiq qildik degan. İqan ve ayqanna deb iqonni keltirdi. Iymonni keltirib bo'lgandan keyin iqonni keltirishi bu yerdagi bizning bu ishonganimiz taqlid. Laysa bit taqlidil mahd, gang taqlid emas. Balki bid dalail sem'iyye vel barahinil aqliyye ilmen yaqinan la ya'tarihi şeklinde. Yani bizning bu yerdagi bu imonimiz, bu tilda iqrar qilib, dil tasdiqlagan bu tasdiqimiz nima emas, faqatlam bir taqlid emas. Yani doğru muçuqluq emas. Dadam musulmondi, biz musulmon bo'ldik deb doğru muçuqluq qilganligimiz emas, balki bu aqliy va naqliy dalillar bilan bilib isbotlangandan keyin chiqqan bir yakun, o'zgarmas haqiqat. Jazmiyat bu. Degan bo'ldi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de deydi o. Ve kezalike nuri İbrahim'e melekutes semavati vel ard ve liyekune minel muqinin. Shunday biz İbrahim'ga osmon zaminning malakutlarini gap, ya'ni osmon zamindagi Alloh taoloning birlik borligiga dalolat qiladigan jami hujjat, mo'jiza oyatlarimizni ko'rsatamiz. Nima shu muqinlardan bo'lsin degan gap, ya'ni aqliy va naqliy dalillar bilan hukmni isbotlagan jazmiyat qiluvchilardan bo'lsin. Ilmiy dalillar bilan isbotlagan holda degan bo'ldi. Nima shu muqin deb atadi? Bunga ilm dalil tutish bilan, ya'ni saniqa masnutin dalil tutish bilan ilm hosil bo'lganligi uchun muqinin dedi. Beshlik oyatlardan so'zlab o'tgan. Endi va inna Muhammadan abduhul Mustafa va aminuhul mujtaba va rasuluhul murtada degan yerda nubuvat keldi ekan. Alloh taoloning vahdaniyatini sifatlarini isbotlab bo'lgandan keyin Seyyidül Murselin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberini ispatlashga o'tdi musannif. Nima ish qilsa? İtmamen lil imani bis şehadeteyn. İtmamen lil imani bis şehadeteyn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Limaza? Nima uchun boshqa musanniflardek Kur'an kalamullah deganni keltirmaydi keltirsin? İtmamen lil imani bis şehadeteyn. Chunki iymon degan nima? Iymon degan idil iymon va ma'rifatullahi bi asmaihi va sifatihi. Allah Teala'nın isimleri bilan, sıfatı bilan bilish va tasdiqur rasul bima jaa bihi min şeria. İman ma huvel iman? Allah Teala'nın isimleri, sıfatı bilan bilish va Peygamber Aleyhisselam şeriat kelgan shariatiga ishonish. Mush iymon. Shu sababli Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de nima deydi? Davomli billah, birlik keltirdi shular. Kul ya eyyuhan nas inni rasulullahi ileykum cemi'a. Ya'ni bir oyatda فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي. Davomli bilaman, birlik keltirdi ona. Yolg'iz olib qo'ymaydi. Amenu, aminu billahi va rasulihi deb keltiradi. Endi va inna Muhammadan degan ma qavli musannifniki a beshtiki naqulu innalloha vahidun la sharika lah degan beshtiki nimaga atf. Taqdir kalam endi degan bu. Naqulu fi tavhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah innalloha vahidun va inna Muhammadan abduhul Mustafa. Bunda bağlaymiz. Endi meyada yine bir ikki masala bor. Musannif Muhammadan abduhu al Mustafa deb avvalan Mustafa Rasul Nabiy degan sifatidan avval ubudiyya maqomini keltirdi. Bandisi deb. Masalan Muhammadan nabiyuhu va abduhu demay, abduhu al Mustafa deb keltirdimi? Abduhuni boshida keltirdi. Nima ish qilsa, daf'an li shubhatil aridati lin-nas. Kishilarga to'g'ri bo'lgan bu shubhaning oldini olish uchun. Nima ishqa? Mesela inde zuhurul mucizatul hal mesela möcüze aşkar olgan çağda, adetten tashqari insan aciz bulungan möcüze aşkar olgan çağda bunun da ilahiyat ma'nosi bor ekan deb xuddi nasaralarga to'g'rilab qolganday. Ya'ni Nasrallah İsa Aleyhisselam nima dedi? İlah dedi. Nimishqa? Nimishqa dedi uni? Chunki u İsa Aleyhisselam ülaklarni turgizalgan edi. Tug'mu ko'r, saqaymas kasallarni saqaytgan edi. Shu mo'jizalarni qanday ilah ekan bu deb oldi. Endi shu nasaralarga to'g'ri bo'lgan shu bir to'g'ri bo'lmasin deb nimani abduhu deganni deyapti. Uning keyin rasuluhu, nabiyuhu, safiyuhu degan qancha sifat bo'ladi. Abduhuni deyapti. Shuning uchun abduni davomli bo'ldi. Abduhu va rasuluhu. Davomli abduhu beshida keladi. Nimishqa? Nasaralarga to'g'ri bo'lgan shubha to'g'ri qolmasin deb. Chunki payg'ambar bo'lishning birinchi sharti nima? Mo'jiza. Mo'jiza bo'lsa payg'ambar bo'lmaydi. Bu payg'ambar bo'lishning birinchi sharti mo'jiza. Ya'ni mo'jiza keltirmagan odam kim ishonadi, hech kim ishonmaydi. Endi mo'jizani keltirgandan keyin insonlar ikkiday nima o'ylaydi? Voy, ma xudoyim chig'va, ma iloh chig'va. Buning karomati bor. Bu hech kim qilolmaydigan ish qilgan deb anda turadi. Shuning uchun abduhu degan davomli Qur'oni Karimda davomli beshida keladi, hadisdan beshida keladi, musannaf bu shu bo'yicha beshida keltirdi. Xotamul anbiya degan qo'li masalan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullohi va xotaman nabiyyin dedi. Chunki yana birga Peygamber Aleyhisselam'ın peygamberligi aqli delil isbatlar bilan va naqli delillar bilan isbatlandı. Peygamber Aleyhisselam'ın rostchil ekanligi, Peygamber Aleyhisselam'ın xabar qilgan xabar rostchil ekanligi isbatlandı. Va Peygamber Aleyhisselam o'zining keyin hech qanday payg'ambar kelmaydiganligini o'zi ham xabar qildi. Dediki: "Anal hashir allazi yuhsharun nasu ala aqibi." Dedi. Men hashirman, ya'ni bütün xaloyiq meniki so'njuqamga hammasi mening keynimga to'planadi dedi. Andag'andagi mana bu hammasi Peygamber Aleyhisselam'daki Hatemül Enbiya ekanligi oyatning dalili. Peygamber Aleyhisselam yana bir hadisida men payg'ambarlarning tuganchisiman, mendan keyin payg'ambar kelmaydi. Mendan keyin yolg'onchi kazzoblar keladi, lekin payg'ambar kelmaydi deb Peygamber Aleyhisselam degan edi. Endi Musallimning Imomul Atqiya degan qo'l, Imomul Atqiya. Bu nima degan gap? Endi taqvodorlarning imomi degan gapni ikki xil ma'no chiqadi bu yerda. Biri Payg'ambar alayhissalom taqvolik bilan avatildi. Nima deydi? Taqvo degan saqlanish degan gap, ya'ni shirkdan saqlanish, gunoh masiyatdan saqlanish. Payg'ambar alayhissalom shirkdan saqlandi, gunoh masiyatdan saqlandi. Unda olgandan keyin Payg'ambar alayhissalomning ummati man muttaqi, ya'ni shirkdan saqlanadi va gunoh masiyatdan saqlanadi. Va Payg'ambar alayhissalom ularning imomi, ya'ni shu taqvodorlarniki hammaning oldida ulgisi, Payg'ambar alayhissalom ulgisi bo'lgandan keyin eng oldida bo'lgandan keyin imomul atqiyo bo'ladi. Ma'bud yana biri imomul atqiyo deb atalishi Peygamber Aleyhisselam nimaga chiqqanda, Mirojga chiqqan vaqtida Baytul Muqaddasda barliq imomlarga nimaga barliq atqiyo nabiy payg'ambarlarga imom bo'lgan. Payg'ambarlarning hammasi muttaqi taqvo. Unda imomul atqiyo val mursalin deb keladi. Shuning uchun Musallimning va sayyidul mursalin, mursalinlarning sayyidi degani bu nima uchun deydi? Chunki hadislarda kelganda Peygamber Aleyhisselam nima degan? Ana sayyidu veledi Adem. Men Adem bolasiniki sayyidiman degan hadisda mursal payg'ambarlar hammasi Adem bolalaridan. Unda keyin Peygamber Aleyhisselam tabiiyki ular mursal payg'ambarlarning ham sayyidi bo'ladi, xo'jasi, xo'jayini bo'ladi, xo'ja degan. Endi Musallimdagi Habibu Robbil alamin degan qavli. Ya'ni Qur'oni Karimda Alloh taolo nima dedi? Fattabi'uni yuhibbukumulloh dedi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumulloh dedi. Yani agar siz Allohni yaxshi ko'rsanglar, menga ergashinglar, Alloh sizlarni yaxshi ko'radi dedimi? Demak biz bir şey shuni bildikki, Payg'ambar alayhissalomga ergashgan odamni Alloh yaxshi ko'rgan yerda Payg'ambar alayhissalom tabiiyki Allohning habibi ekan. Chunki Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rgandan keyin, yaxshi ko'rganligi uchun Payg'ambar alayhissalomga ergashganni Alloh taolo yaxshi ko'rgan degan gap bir tariq avlo chiqadi, bir dalolat nas bilan chiqadi. Va Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda kelganki, mana bir hadis Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis kelganki, bir kuni sahobalardan bir to'p sahobalar muzokara qilishib o'tirib deydi. Ularning so'zlashgan so'zini Payg'ambar alayhissalom anglab qoldi. Ularning ba'zisi mundoq dedi: voy voy tova, Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni o'ziga xalil tutibdi ekan. Nima degan hayron qolarlik ha deyishdi. Va yana bir bundoq dedi. Ay Alloh taolo Musa alayhissalomga gaqitgan kallama va taklima. Shuna Musa alayhissalom Musa kalimulloh bo'libdi. Bu nima degan ajablarlik ha debdi. Yana birisi dedi. Ya fa İsa kalimatullohi va ruhu. İsa alayhissalom Alloh taoloning kalimasi, Alloh taoloning ruhi ekan. Nima degan ajablarlik dedi. Yana biri dedi Odam istafahulloh. Odam alayhissalomni Alloh taolo safiyul, Odam safiyulloh. Yani Alloh taoloning tanlagan bandasi o deb shunday dedi. Shuma payg'ambar alayhissalom chiqdi da bundoq dedi. Anglab. Men sizlarning hammalarini so'zinglarni angladim. Sizlarning hujjatinglarni angladim. İbrahim Halilulloh va u shundoq, to'g'ri İbrahim Halilullohdir. Musa Najiyulloh shundoq, Musa Najiyulloh shundoq. Musa Najiyullohdir. Alash aga bulanglar. Men bo'lsam Habibullahman. Men Habibullahman. Bu faxr qilib demedim buni. Buni bir ko'z qilib demedim. Balki Alloh taoloning va amma bi ni'mati robbika fahaddis degan so'zi bilan demakchiman. Va men bo'lsam qiyomat kuni livaul hamd bayrog'ini tutadigan odam menman. Buni ko'z qilib demedim. Balki Alloh taoloning ne'matini so'zlash ustida. Men bo'lsam jannatning halqasini, jannatning eshigining halqasini eng avval midiltadigan, harakatlanadigan odamman. Ya'ni jannatning halqasini chiqadigan odam, jannatning darvozasini avval chiqadigan odamman. Manga ochiladi. Jannatga eng avval men kiraman. Men bilan birga mening ummatimdagi namoyon faqirlar birga kirdi eng avval. Men bo'lsam avvalqilarning va oxirqilarning ichidagi eng hurmatligiman. Alloh taoloning eng hurmat qiladigan bandasiman. Avvalqilarning va oxirqilarning ichida. Odam va odamdan tuvalla Odam alayhissalom va odamdan boshqa hamma odamning bolalari qiyomat kuni mening maqom mahmud degan, ya'ni lival hamd bayrog'imning ostida bo'ladi. Men insonlarniki ular o'lgandan keyin qabrdan tirilib chiqqanda eng avval chiqadigani men chiqaman. Men ular hammasi to'plashib kelganda, ular hammasi to'plashib kelganda ular uchun gap qiladigani men. Ya'ni butun mahshar xalqi Odam alayhissalomning yonidan tortib bizga shafoat qilsin deb yugurib borib borganda eng oxir shafoat qabul qilindig'ini Alloh taologa shu butun insoniyat uchun gap qiladig'ini ya'ni men. Men odam bolasining eng hurmatli hokimining Rabbimga. Buni men faxr qilib demedim. Deydi. Shu sababdan nima Habibu Robbil alamin, Sayyidul Mursalin degan nomlar. Endi Musallimniki va kullu da'vati nubuvatin ba'da nubuvati faghayyun va hawa degani, chunki nas qat'iy bilan, qat'iy bo'lgan Qur'oni Karimning nas hukmlari bilan Payg'ambar alayhisolamning xotamun nabiyyin ekanligi sobit bo'ldi. Oyatni o'qidik aynan. Endi har qanday odam Payg'ambar alayhisolam xotamun nabuva, xotamun nabiyyin deb keskin hukm bilan kelib bo'lgandan keyin kimki Payg'ambar alayhisolamdan keyin payg'ambarni da'vo qilsa, bu nas qat'iy bo'lgan Qur'oni Karimni yolg'onga chiqarmoqchi bo'lgan bo'ladi. Buni bo'ladi tabiiyki ozg'unlik. Bunun o'ta ozg'unlik yo'q. G'ay deganning ma'nosi to'g'ri yo'lni adashib ketgan degan gap. Bir odam yo'lni ezib ketsa, yo'lni topolmay buni nima deydi? G'ay deydi, g'ay. Alloh taolo qad tabayyana rushdu minal ghayy deydi. Ya'ni qad zaharal huda minad dalalati val minad dalala val iymon minal kufr val haqq minal batil degan gap. Ya'ni ozg'unlik degan gap, ya'ni to'g'ri yo'ldan chiqib ketish uchun yo'lni topolmaslik degan gap. Val havo degan nima? Havo degan bu shahvat nafs va mayluhu ilal batil. Nafsniki shahvati batilga moyil bo'lish degan gap. Alloh taolo Qur'oni Karimda deydi: "Va nahan nafsa anil hava." Nafsni ko'ngil tortgan havoyi havasdan, shahvatdan to'sgan odamlar degan bo'ldi. Unda olganda bu payg'ambarlik da'vosini qilish degan payg'ambar alayhisolamdan keyin nima? Yo nafsning havoyi havasini sodir bo'lgan bo'ladi va yo yo'lni topolmay yo'ldan adashib ketgan ozg'unlik. Unda olganda botil bo'ladi. Endi Musallimning va huval mab'usu ala ammatil jinni va kaffatil vara fa huwa rasulus saqalayn. Endi Payg'ambar alayhisolamning jimi insonga ila kaffatil ins, jimi insonga avatilganligining dalili bo'lsa, Alloh taolo Qur'oni Karimda Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullohi ilaykum jami'a dedi. Sura Arabning 158 oyatida Qul ya ayyuhan nas inni rasulullohi ilaykum jami'a. Jimi insonga degan gap. Arabga degan gap yo'q bu yerda. Va Alloh taoloning qavli Ve ma erselnake illa kâffeten linnâs ayetini. Sure Seba'nın 27. Ayetinde biz sizni nâs'i insan degan ma'nosi. Umumi yüzlük insonga avatdik. Yani kâffeten lil Arab demedim yani yine. Şunu bilan bu yerda bu oyatlar bilan Yahudilarning gumoni botil. Yahudilarning dedi, u faqatla Arabga avatgan payg'ambar degan gap Yahudilar chiqqan gap avval. Endi jinga avatilgan, umumiy jinlarga avatilganligining dalili bo'lsa, Alloh taolo nima deydi? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih. Mana oyatda nima deyapti? Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummatingizga deb qo'yingki, menga shundoq bir vahiy qilindiki, ya'ni jindan bir nafar, ya'ni bir to'p jinlar umiki, jinlarga vakil bo'lib kelgan jinlar umiki, Kur'an-ı Kerim'e kulak saldı, kulak salıp bundak dedi. Kur'an-ı Kerim'i tınışıdı, tınışap bundak dedi. Biz acayip bir Kur'an'ı tınışıyorduk ki, insanlar doğru yolu başlaydı iken, biz o Kur'an'ı iman ettik dedi. Allah Teala'nın yani ve enna lemma semi'nel huda amennâ bi diyen. Biz hidayetini anladık, iman ettik dedi. Demek bu ayetlerde bu yani fakatla insanlar emas, cinler hem Peygamber Aleyhisselam'daki iman etişki mükellef ekanligi bu ayetin ma'lum bo'ladi. Endi misalning bil haqqi vel huda ve bin nuri ve diya degani bil haqqi vel huda ve bin nuri ve diya kim ba harfi hammasi nimaga mutaalliq? Mab'us, mab'usun bil haqqi ve mab'usun bil huda ve mab'usun bin nur ve mab'usun bi diya degan bo'ldi. Taqdir kalam nima? Ya'ni huval mab'usu bil haqqi allazi li ajlihi xuliqatis samawati vel ard. Ya'ni u payg'ambar alayhissalom uning uchun osmon zamin yaratilgan haq bilan avatilgandir. U haq bo'lsa, ya'ni birinchi soni yaratquchining birligiga dalolat qilish va u yaratquchiniki bandalardan amr farmonlarga bo'ysunishini va cheklamalarni yenishini talab qilishini nima qilish, yetkazish va o'lgandan keyin tirilishning baqa hovlisi bo'lgan oxirat hovlisida yaxshi yomonga jazo mukofot berilishini, mush xabarlarning hammasini yetkazishdan iborat haqiqat. Va Alloh subhanahu va taolo taqaddasning bandalarga tushgan shariat, farz, vojib hamma buyruqlari haqiqat. Mush haqiqatni olib keldi. Endi huda, hidoyat degan nima desa, hidoyat degan ad-dalalatul musilatu ilal maqsad. Ya'ni maqsadga ilib boradigan dalolat. Maqsadga ilib boradigan dalolat. Buna Nurul Anvarni 5 deb bergan. Hidoyat ikki xil bo'ladi deb. Biri ad-dalalatu ilal maqsad. Ad-dalalatu musilatu ilal maqsad. Ya'ni biri ad-dalalatu ila ma yusilu ilal maqsad. Qachon hidoyat Alloh taologa kelsa, Alloh taologa kelsa, ya'ni ihdinas sıratal mustaqim hidoyat kelsa, bu ma'nosi bizni to'g'ri yo'lga boshlagan, ya'ni bizga hidoyat bergin. Bizni qurishimizni to'g'ri yo'lga solib qo'ygan degan bo'ldi. Qachon hidoyat payg'ambar alayhissalomga kelsa, u chog'da innaka la tahdi man ahbabta walakinnalloh yahdi man yasha degan oyatdiki, mana bu birinchi hidoyat. Buni hidoyat tavfiq deb ataladi. Payg'ambar alayhissalomga kelganda, ya'ni innaka la tahdi ila siratal mustaqim degan oyatdagi hidoyat bo'lsa, desa, bu hidoyatu nima? Hidoyatul irshad. Ya'ni ad-dalalatu ila ma yusilu ila al-maqsud. Maqsadga ilib boradigan narsaga boshlab qo'yish payg'ambar alayhissalom haqida. Maqsadning o'ziga boshlash degancha Alloh taoloning haqida. Endi bu yerdagi nur va diyatun murad nima? Ash-shariatu zohira bil bara'in al-bahira min al-Qur'an va sa'ir ad-dalail ad-dala ala al-haqiqa. Ya'ni nurdan bu yerda murad, nur yorug'liqdan murad shariat va Qur'oni Karimdan oshkora bo'lgan ochiq oshkor hujjat, dalillar va qolgan haqiqatga dalolat qilgan dalillarning hammasi. Endi nur bilan Qur'onni o'xshashtirib qolsa, Qur'on nur desak Qur'on ko'z tutiladi, o'xshashtirib qolsa desa, xuddi nurda kechada ezib qolgan odam yorug'liq bo'lsa, uni nima qila oladi, yo'l topa oladi. Xuddi shuningdek kufrning ozg'unligida, qorong'uligida adashib yurgan odam Qur'ondan iborat, Qur'oni Karimdan iborat bir nur bo'lsa, bu Yo'lni tepib, hidoyat tepib yo'l mang'alaydi degan gap. Shunga Alloh taolo Qur'oni Karimda "Huvallazi ja'ala-ash-shamsa diya'an val qamara nura" deganniki tafsirlardimi musanniflardan bir qanchasi nima deydi shuni bor. Aşağıda iman İslam'ın o'qishtirdi shuni o'qishtirdi. Tabiiyki u oyatniki o'zining ma'nosi o'zining ma'nosini olsak bo'ladi. Aynı masalan oyatniki kunni diyo yo'riq qilib berdi, ayni nur qilib berdi degan ayni olsak bo'ladi. Halbuki buni ham deb ba'zilar Shams Qur'onga o'xshatganligi bor. Xuddi shuningdek, ya'ni kun nur bo'lib butun olamni yoritgandek Qur'oni Karim jaholatni yoritib, kufrning zulmatlarini yoritadi. Chunki liyukhrijakum minaz-zulumati ilan-nur. Liyukhrijakum minaz-zulumati ilan-nur degan Alloh taolo bizga sizlarga o'zining payg'ambarini avatdi, sizlarni zulumat degan gap kufrning zulmatlaridan nurga chiqarish. Nur degani ya'ni iymon islomning nuriga chiqarish uchun. Qur'on bilan nur, Qur'ondan iborat nur bilan avatdi degan bo'ldi. Va axiru davana alhamdulillahi robbil alamin.